Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән музыка уйын ҡоралдары тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Һәм беҙҙә ҡунаҡта йәш ҡурайсыларҙың береһе Илнур Һибатуллин. Ул инде беҙгә ҡурай серҙәрен асасаҡ. Илнур, ни өсөн ҡурай? Ҡурай, ни өсөн ҡурай тигәндә, мына бәләкәй саҡта, миңә 5 йәш ваҡыт ине ул ваҡытта. Әсәйем мине концертҡа апарды. Һәм шул концертта Азат Айтҡолов сығыш яһаны. Һәм шул сығыштан һуң мин ҡурайға шул ҡаттым ғашиҡ булдым. Һәм үҙемдең ғүмеремде ҡурай менән бәйләргә булдым. Һәм шул концерттан һуң бер 2 аҙна үткәс, барып музыкальный школаға барып яҙылып, ҡурай классына йөрөй башланым. Ата-әсәйең нимә тине уға? Бик шатландылар. Беренсе көндә үк һыҙғырға өйрәнеп, 2-гә өйрәнеп ҡайтып киттем. Беренсе көндә? Беренсе көндә үк, шул хәтлем тырышып, уйнай торғайным. Һәм мына хәтеремдә дәрес бөткәс тә мин буш класс кабинеттарға инеп, бер туҡтауһыҙ ҡурайҙа уйнай торғайным. Ҡалып Көн һайын. Һинең репертуарыңа килгәндә? Репертуарға килгәндә заманса ниҙәр һайлайым, көйҙәр, йырҙар, каверҙар күп репертуарҙа. Сит ил йырҙары, урыҫ йырҙары, башҡорт йырҙары ла бар. Классика йырҙарын уйнарға яратам. Әлбиттә, башҡорт халыҡ йырҙары бар да инде. Әлбиттә. Мына заманса йырҙар тинең бит, сит ил йырҙары. Менә шул бер йырҙы, мәҫәлән, өйрәнер өсөн һиңә күпме ваҡыт кәрәк? Бер 10 йыр һайлайым да, шуларның араһынан берәүен генә һайлап алам. Ҡайныһының ҡурайға ятышлы була шул, ҡайһы йырҙар шул критерийға ҡарап һайлап алам. Уныһы ла бар инде. Аныһы ла бар, әлбиттә. Мәҫәлән, мына йыр матур, нотаға алам тиһәң, Ҡурайға ятмай. Ҡурайға ятмай. Мәҫәлән, мин берәй йыр әйтһәм, шундуҡ уйнап күрһәтә алам. Ишеткән йырым булһа, әлбиттә. Мәҫәлән, йәштәрҙең иң популяр яратҡан йыры Деспасито. Деспасито, деспасито. Афарин. Мәҫәлән, мына башҡорттар бал яраталар. Мәҫәлән, иң популяр булған йырҙарҙың береһе ул «Тыпчыла-япчыла-вот». Әйҙәле, шуны уйнай алырһың икән? «Тыпчыла-япчыла-вот». Ҡарағыҙ әле, бөтә булған теге йәштәрҙең иң популяр, иң яратҡан йырҙар, улар барыһы ла ҡурайға ятышлы. Әлбиттә, төрлө ерҙәрҙә сығыш яһарға тура килә бит инде. Шуға урыҫтар, сит халыҡтар һорай, нисек анда 5 кенә уйым, теге ниндәй йырҙы теләйем, шуны уйнарға була дип аптырайҙар. Бер нота етмәй бит инде мындай шул. Илнура, мына ҡатын-ҡыҙҙарға килгәндә, ҡурай һәм ҡатын-ҡыҙҙар. Мин ҡатын-ҡыҙҙарҙың был инструментта, был музыка уйын ҡоралында уйнағанын ирҙәр яратмай тип ишеткәйнем. Андай һүҙҙе ишеткәнем юҡ, әлбиттә. Ә һинең үҙеңдең баға ҡарашың? Үҙемдең ҡарашым бик, нимә тип әйтәләр, нисек әйтәм? Ыңғай? Ыңғай, тарихта ҡараһаң, ҡатын-ҡыҙ ҡурайсы булған. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың ҡурайы ҡыҫҡараҡ булған ирҙәрҙекенән ҡарағанда. Ҙур рәхмәт һиңә, Илнур. Инде көйгә килгәндә, ниндәй көй менән бөгөн таныштырасаҡһың? Көй тигәнгә, был кавер. Америка йырсылары Чарли Пуш һәм Селена Гомес репертуарынан уларҙың дуэт йырын кавер итеп алдым үҙемә һәм шуны уйнап ишеттерәм бөгөн. Афарин, әйҙә инде, уйнап ишеттер.